Екпен ювижінің қолдауымен пайда болған жоба. Концепциясы бір сағаттың ішінде өмірге келді. Күзде бұл жобаға журналист ретінде келдім. Біраз қызықты материалдар дайындаған болатынбыз. Екпенің техникалық жағына жауап бердім. Мені бір фотосетке шақырып, біраз қиналды. Қазақ блогосферасы жайында пікірімді білдіргем. Жас дизайнер ретінде сұхбат бердім. Фристайл туралы материалға қатыстым. Екпенге сәттілік тілеймін. Екпін бұл мәдени танымдық журнал. Біз жамбасақ лапылдап, аспан қалай ашылмақ. Біз жастарға сенеміз.